Salam eli kurmetli adamlara, Qarajistan bağı bir taraf yurdumuza qıtı edilikler kimim xabarlar ile tanıştırgan vatan xabarlar gepeşimize başlayaz. Şugun, hormatlı prezidentimiz Serdar Berdimuhamedovun Xitoy Xalq Respublikasına iş sapar tamamlandı. Saparın jemleci gününü devlet başdanımız Merkezi Aziya Xitoy samitine qatnaşdı. Xitoy Xalq Respublikasına iş saparının jemleci gününü hormatlı prezidentimiz İr bilen Merkezi Aziya Xitoy samitinin geçirilen yerine Siyan Xalqara Maslahatlar Merkezine geldi. Forma katnaşı devlet başkanlarının Merkezi Aziya Xitoy formatına katnaşı yurtların devlet bayraklarının önünü birlikte turata çıkmak davranışından sonra summit öz işine başladı. Xitoy Xalq Respublikasının başlığı forumu açık deyip ilan etmek bilen yığınananları mübarekledi. Xitoy Xalq Respublikasının başlığı summitin ehmiyeti var adaydıp, Xitoy bilen Merkezi Aziya devletlerinin arasına katnaşıkların tezi tarihi yemde işin ve himmi tarafların ösürleyenini kanattan mevlen beledi. Şolburatın özünde tevitin para akıtçılığın, tazışın ödürünü kulluğun üpçün edilmeğine gönüktürlüğün tağallarını kollamağın veri urduğu bellenildi. Xitoy Xalq Respublikasının başlığı 6 urdun arasına katnaşıkları, düzümlüğün ulgunların arasına katnaşıkları ösürmek, üyedarı sevda dönüşüğünü hüvüslendirmek, hızmattaşıklarının özüşün tez derecesine çıkmağına gönüktürlüğün birlikteki hareketlerin ulu meyil namasını ödürlüdü. Bellin şeyali, Merkezi Aziyanın durunu kulluğu, üstünlüklü ve tazışıklı ötüşü, hem de bütövülüğü dünya için ehmet eder. Sonra Xitoy Xalq Respublikasının başlığı summit'e katnaşı devlet başkanlarına söz verdi. Hormat prezidentimiz summit'te çıkış etmek bilen şeyle deydi. Уважаемые главы государств, уважаемые члены делегации, прежде всего позвольте выразить благодарность его превосходительству председателю Китайской Народной Республики господину Си Цзиньпиню за инициативу созыва первого саммита формата Центральная Азия Китай. Гостеприимство и созданные условия для конструктивной работы. Народы Центральной Азии и Китая связывают многовековые дружеские отношения и огромный опыт взаимодействия и добрососедства. Общеизвестно, что Великий Шелковый Путь, проходивший через территорию Центральной Азии из Китая в Европу, стал фактором развития и прогресса всей мировой цивилизации. В этом контексте хотел бы отметить символичную значимость проведения нынешнего саммита в городе Сиань, древней столице Китая, отправной точки Великого Шелкового Пути, нынешнего побратима туркменского города Мары, которого в давние времена называли воротами Центральной Азии. Саммит отражает развитие отношений между странами Центральной Азии и Китая в современный период. Уверен, что сегодняшняя встреча позволит нам проанализировать нынешнее состояние партнерства наших стран и определить степень его развития в будущем. Формат также дает нам возможность обсуждать основные пункты мировой и региональной повестки. Здесь ключевым является вопрос обеспечения мира и безопасности как главного фактора успешного развития наших стран. Уважаемые главы государств, реалии современного мира, возникшие в результате негативных факторов, сдвига вектора мегатрендов мировой политики, диктуют необходимость разработки действенной платформы международного сотрудничества в политической, экономической и гуманитарной сферах. Туркменистан последовательно выступает за равноправие и справедливость в межгосударственных отношениях, безусловное уважение территориальной целостности и невмешательство во внутренние дела суверенных государств за осуществление целей устойчивого развития, поддерживает предпринимаемые мировым сообществом меры по противодействию терроризму, экстремизму, наркотрафику, новым вызовам в сфере кибер- и биобезопасности, используя свой авторитет и наладив действенный механизм многостороннего взаимодействия в рамках нашего формата, мы сможем внести значительный вклад в утверждение новой повестки мира и доверия в международных отношениях, снижение напряженности, деэскалацию конфликтов, переход к диалогу и переговорным методам решения споров и противоречий на основе Устава Организации Объединенных Наций.
В этом контексте хотел бы особо подчеркнуть актуальность политической культуры, являющуюся показателем готовности и способности к конструктивному, уважительному и равноправному диалогу. Пользуясь случаем, выражаю благодарность всем главам государств нашего формата за поддержку принятия резолюции Генеральной Ассамблеи ООН «Международный год диалога как гарантия мира» 23-й год, представленную туркменской стороной на основе провозглашенной в декабре 2021 года национальным лидером туркменского народа, председателем Халк Маслихаты Туркменистана Гурбангулом Эликулевичем Бердымухамедовым, глобальной инициативой «Диалог. Гарантия мира». Мы твердо верим, что культура уважительного диалога и приверженность традициям мирного и доверительного сосуществования, совместная работа по укреплению безопасности и стабильности, выполнению цели устойчивого развития способна стать прочной основой для консолидации многосторонних усилий продвижения новой философии международных отношений. В этом контексте подчеркиваю актуальность установления скоординированных действий между внешнеполитическими ведомствами Центральной Азии и Китая на двусторонних и многосторонних треках, предлагаю рассмотреть возможность создания механизмов многосторонних консультаций, целью которых будет систематизация и обзор выполнения достигнутых договоренностей. Только так мы сможем контролировать ход реализации инициатив и предложений, выдвигаемых главами государств на саммитах Центральной Азии и Китая. Уважаемые главы государств, имеющийся у стран Центральной Азии и Китая совокупный потенциал, мощная ресурсная, промышленная и технологическая база открывают перед нами огромные перспективы в экономике. Мы рассматриваем этот формат в качестве платформы дальнейшего совершенствования экономического сотрудничества между государствами Центральной Азии и Китайской Народной Республикой. Исторический опыт нам наглядно демонстрирует, что каждый процесс, происходящий на рубеже веков, содержит в себе не только негативные, но и позитивные, конечно, поначалу неочевидные тенденции. В этой связи надеюсь, что четко выстроенная система взаимодействия, направленная на решение ключевых вопросов, определяющих будущее межрегионального экономического взаимодействия с учетом национальных приоритетов и интересов каждого партнера, будет способствовать организации нашей совместной работы. Полагаю, что неуклонное наращивание и диверсификация внешнеэкономических связей посредством использования экономического потенциала и логистических возможностей каждой страны, формирование эффективных схем промышленной кооперации, совместной разработки проектов в энергетической сфере и транспорте отвечает интересам народов наших стран. Одним из основных направлений экономического партнерства стран Центральной Азии и Китая является топливно-энергетическая сфера. Реальным и позитивным примером конкретного сотрудничества в этой области является газопровод Туркменистан-Китай, благодаря которому наши китайские партнеры в настоящее время развивают свою индустрию, удовлетворяют нужды население Китая в природном газе. Наряду с этим газопровод Туркменистан-Китай предоставил возможности транзитным странам региона для вывода их энергоносителей на китайский рынок. С учетом энергетической политики Туркменистана, основанной на диверсификации поставок туркменских энергоресурсов на международные рынки, и в случае заинтересованности сторон мы могли бы продолжить работу по реализации новых проектов, связанных с поставками туркменского природного газа в китайском направлении. Мы готовы расширять взаимодействие в транспортной сфере, главным фактором которого является наличие объективных взаимных интересов стран Центральной Азии и Китая. Уверены, что выдвинутый Туркменистаном проект «Возрождение Великого Шелкового Пути» призван дать мощный импульс экономическому развитию в Евразии, объединяя огромное пространство от Тихого до Атлантического океана. На современных принципах
формируя связанные между собой производственные и технологические циклы и промышленные пояса. В этом контексте считаем особо важным сосредоточить наши усилия на максимальной реализации потенциала, открывающегося перед нами в контексте оптимизации транспортных потоков в пространстве региона Центральной Азии и Китая. Мы также исходим из важности укрепления сотрудничества в гуманитарной сфере и выступаем за развитие научных и образовательных связей между нашими странами. Достоверно известно, что народы Центральной Азии и Китая подарили миру выдающихся ученых, изобретателей, мыслителей. Мы наследники и хранители богатейших культурных и научных традиций. Вот поэтому нам необходимо поощрять этот интерес и активно содействовать широким культурным и научным обменом на регулярной основе. Связывая мысль о важности установления и расширения регулярных связей между народами стран Центральной Азии и Китая, предлагаю организовать и провести в ноябре текущего года в городе Море форум молодежи стран Центральной Азии и Китая. Уважаемые главы государств, в завершение хотел бы отметить, что Туркменистан твердо верит в необходимость последовательно и неуклонно укреплять узы дружбы и сотрудничества шести государств и народов, беречь и сохранять добрососедство, многовековую дружбу, традиции взаимного уважения и поддержки. Благодарю за внимание. Қытай Халық Республикасының басшылығы құрметті президентіме де чұңғыр маңызды шығышы һәм де оңын тәкліптері үшін қошалық білдіріп, Меркеде Азия-Қытай форматының шәкілеріне белінен ілерді түлен ұғырлар бойынша өйдары қатнашықларын нетежелі қызматташы кеңілтмәге ярдым етшектігіні анам білдірді. Душың баршына алты тараптың қызматташының етасы мәселелері бойынша қызықтарымы білдіріп пікір алшылды. Шұның мен бірлікті ұзыл қазанынан дөлітары алашықларының еріне етіршіне селзерімі өз сейінмерілі. Gelecekki birlikteki için ileri tutulayan uğurlar kesitlenildi. Yukarı derecedeki duşluğa katnaşıların umum fikrine göre bir format Merkezi Azya'da hizmettaşı kuvvetli itergi verer. Kazandan alarışıklar varsa altı devletin arasında katnaşıkların esasını verkider. Gün tertibine girdilen meseleler ara alınıp masatlaşılanan sonra resmi namaları gol çekmek davrası oldu. Merkezi Azya-Kıtay samitinin siyan jarnaması şu duşluğun mühim neticesidir. Merkezi Azya, Kıtay formatının çayaklarına alalaşmaların ve başlangıçların tanı onun kabul edilmeğin mühüm edim olu. Onu köp tarafların katnaşıkların kuralları ve esasları belirlendi. Ol çekilen resmi namların atarını 6 devletin arasında Sinağıt, Mayı Oyun Bağvatı'nda hizmettaşlığı, Sevda Aksadı hizmettaşlığı berkitmek, Tanlı Sevda Bağvatı'nda infrastrukturu ve enjiner kuruluşuk, veterinariye ve getirilenine ve alınıp gidilenine, üsümlüklerin karantini bağvatı'nda teyen hizmettaşlık, İşevurlar Gengeş'in döretmek boyunca hizmettaşlığı östürmeye gönüktürülen üyedara çünçmek hakkındaki ehtnamalar, çeylekem Merkezi Azya Kıtay formatında gümrük idaralarının doğuşuklarının mekanizmini döretmek barada düğünname var. Sonra Kıtay Halk Respublikası'nın başlığı Xi Jinpin köpçülüklerin haber verişleri işlerinin vekillerine yüzlendi. Summit tamamlanından sonra devlet başkanları Siyan Halkara Masalatlar Merkezi'nin önündeki meydançıda Merkezi Azya Kıtay Doğusluk Seyil Bağı'nda yaş, nar ağaçlarının nakallarını oturttular. Melmur Şiali Summit'te tarafların doğusluk ve üyelere çünşmek yağdayını Merkezi Azya devletlerinin ve Kıtay Halk Respublikası'nın arasındaki doğusluklu alışmaların neticelerini himmi tarafların zimleyenliği, köp tarafların üyelere bekfiti hizmettaşın tecrübesini ımumluşturanlığı, gelecek katnışıkların uğurlarını kesitlenliği belirlendi. Şeylegem şügedeki samitin çayaklarını 6 yurdun devlet başkanlarının duşuklarının kuralının resmi taydan dürüdleyenliği hem de yokur derecede Merkezi Azya yurtlarının ve Kıtay Halk Respublikası'nın arasında üyeleri katnaşıkları östürmeğin toplumluğun meyilleştirilişini puktorundurmağı tayyardığı aydın beyanı tapti. Sonra Hürmet Prezidentimiz Siyan Şekerinin Siyan Yan Halkara Kuvan Menzirine geldi. Devlet başkanımız Kıtay Halk Respublikası'na olan iş taparını tamamlap vatan zuğradı. Hova mendiline Hürmetli Prezidentimizi resmi adamlar ulaştılar. Siyan şekerinden uğralan Hürmetli Prezidentimizin uçarı bir neçe saatten son payitahtımızın halkarı Hova mendiline gelip konu. Bir yerde Hürmetli Prezidentimizi resmi adamlar karşıladılar. Olar devlet başkanımızı Kıtay Halk Respublikası'na iş taparının üstünlüklü tamamlanmağı ve Merkezi Azya Kıtay Samitine eden çoğun manalı çıkışı bilen tüy sürüktüğünü utladılar.
Şunlukta yokor derizde geçerlendi uçuk, Merkezi Aziya yurtlarının ve Kıtay Halk Respublikasının arasına katnaşıkların biriktiğini görkezip, neticeli 6 tarafların katnaşıkları için tiyade iyi yamaştı. Summit'in neticeleri boyunca kazandan ılarışıkların iş yüzünü durmuşa geçirmeyi, yakın gelecekte onun katnaşıkları yengeltmeyi mümkün çık verip, sevitte ve tutuş dünyada para akıtçılığı, durlukluluğu, üyesici ve arabaşlığı uli koşant bolar. Şuan, Türkmen halkının millileri, Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı Kurban Oğlu Berdimuhamedov'un Saud Arabistan'ın paşalık başkalasının ağzası Emir Muhammed bin Said bin Halid bin Muhammed Al Saud bilen bulunduğunu sağlıklı ötken köp taraflı hizmettaşlığın geleceği uğurları ara alıp maslahatlaşıldı. Duşmağı dürüdülün mümkünçük için hoşarlık bulurup Saud Arabistan'ın paşalık başkalasının ağzası Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı Kurbanğulu Berdimuhamedov, Saud Arabistan'ın padişahının ve mirasçıl şahzadasının aydan mehirli sözlerini yitirdi. Hem de kahraman arkadağımda mehirvan kâbeti Oğlabat ejeğinin arıdan çıkmak zararlı çuğur kıynancını aytti. Belent mertebeli mihmanı kademi mihmansayır Türkmen toprağını görüyenine şahattığını aydıp, Türkmen halkının milli lideri medet beriş sözler için minnettarlık bildirdi. Hem de ikim koddetliğinin hizmetkari Saud Arabistan'ın padişahına ve padişahlık maşgarlık dağlarına ingo arduğularını aytti. Meğerim Morşiali Türkmenistan, Saud Arabistan'ı bilen deyabi ürlün doğuk doğunluk katnaşıkların ve asıncıklı hizmettaşlığın üstürülmeğine mühüm ehmet beriye deyip kahraman arkadağımızı belledi. Hem de mihmanın bu gedekki saparının köpüğürlü Türkmen Saud katnaşıklarının münün meylakti üstürülmeğine münasip koşunt bolacaktığını anan bildirdi. Duşun duamına iki ordun dine bir iki taraflığın ve köp taraflığın esası del, eğitim Avraylı Kalkarı düzümlerinin ilkinci nobette olsa Birleşen Milletler Kuramasının hem de İslam Hizmettaşı Kuramasının çayaklarına üstünlüklü hizmettaşı gediyenliği belirlendi. Mihmanın birleşi ali Saud Arabistan'ına sağdaşıklı üstü yorunu çöğün Türkmenistan'ın yadırkı dördü kazanayan üstünlüklerini ve ekrimumu gün tertibinin mühüm meselelerini çözmek boyunca yöngü sürüyen neticeli başlangıçlarına, işin yöngü ilerle diyen parakatçılık ve anlaşmak diplomatiyasına kanaatlanma bildiriyeler. Burzottun peydaranıp Mihman, Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masalatının başlığı Kurbanğulu Berdimuhamedov ve Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov hem de eyaklı Türkmenistanlıları giyinden belirlenilen Türkmenistan'ın konstitüsiyası ve devlet bayrağının günü bilen kutladı. Şeylik emol, kahraman arkadağımızın öngü sürün, üyesi şarkalı parakatçılık deyin başlangıcının tutuş dünyada parakatçılığı saklamağın üyesi bolşulu nuskosunu öğürlenin aytti. Kahraman arkadağımız hoşniyetli arzular için minnettarlık bildirip, Türkmenistan'ın daşar siyaset stratejisinin vatanımızın Birleşen Milletler Kuramasi tarafından iki gedek ikrar edilen hemişelik bitaraflık derecesine layıklıkta yolu koyulayanını belledi. Hazırkı dövrde bitaraflık derecesinden gelip çıkan iklimumi parakatçılık ve hopsuzluk putrandırmak, kızıklanma bildiren yurtlar hem de hizmettaşlar bilen doğuk doğunluk katnaşıklarını giyinletmek yörelgeleri Türkmenistan'ın parakatçılık sözcülüklü daşar siyasetinin ileri tutulayan uğurlarının bir olup duruyor. Şunlu, Arap dünyasının yurtları bilen yöldarı kızıklarımı bildirleyen köpüğürlü katnaşıkları mühüm ünsverliye. Şeylegem parlamentarı katnaşıklarını üstürmek, kanun çıkacılık işinde tizri varışmak için parlamentlerin vekillerinin arasındaki hizmettaşlığı bunun meylakta işlemleştirmek için eğer türlü mümkünçülüklerin bağırdığı belirli. İki taraflayın Seuda aksadı katnaşıkların sağdışkı üsiyenliğini kanaatlarına ölen belirleyip, kahraman arkadağımız bu ordu bağır bulan eğitim mümkünçülükleri doğru harekete girilmekin zerurduğuna ünsüçekti. Yanğıç energetika toplumu, sevda ve maya oyum uğurları, uluğ ve arıqatına çıq, hemi ve dokmetin ağıtı, uvağı zırlayarı puğduklar, devletarı hizmettaşlarının gelcivül uğurlarının hatarını görküzüldü. Medeni insan perör ulgamın Türkmen Saud hizmettaşlarının esası uğurlarının bir olup duruyanını belirleyip, sökfettişler, tarafların bu ordu anıq neticilere getirilmeğine görüktürülen işleri amala aşırmağı tayyardığını aittiler. Bunun öde iki dostluklu halkın hasta yakinlaşmağına hizmet eder. Amumi pikiri göre, hedirki dövürde üyesişin tiyade ısıgırlarına tanılaştırmağı mühüm ehmet berliye. Şunlu iki yurdun yöngdövaj teknologilerle işin gıdıklan yan hem de sanı ulgama ussatıklı erke diyen yaşların arasında tecrübe aşmak boyunca hizmettaşlığının eğer tülü geleceğinin bağırdığı belirlendi. Mehirli kavur edilenin için yeni de bir gede koşarlık bildirip Mihman, Türkmen halkının milli liderinin başlangıcı ve tağılası bilen bina edilen Arkadağ şehrine barıp görünlüğünü ve ekologi taydan arası hem de Dürubab şehrin eğer tülü geleceğinin bağırdığını ulu şahatlık bilen belledi. Duşun akırına kahraman arkadağımız ve Mihman, birik birige birik can sağlık, avadançılık ve alp bariyan işlerine üstünlük hem de iki yurdun doğunluk halklarına bunun meylekte güllebiz ve arıvarşlık ardu ettiler.
Duşuktan soň mehman habarçylamada şeýle gürrüň berdi. Biden Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk matbaatının başlığı Gurbanguly Berdimuhammedow bilen ýüreň netijeli duşuşmady boldy. Duşuşyň başyna men Türkmen halkının milli liderini, Türkmenistan'ın prezidentini hem de ähli Türkmen halkını Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň we döwlet baýdarynyň güni bilen gutladym. Munyň özi tutuş halk we döwlet üçin ähmiýetli gymmatlyklaryň sarpatynyň bilin tutulýanyny aňladyr. Türkmenistan bilen Saudi Arabistanynyň arasyna gatnaşyklar ýerinde ösürilýär. Şunda hyzmatdaşyň ugurlaryny artdyrmak, bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmek boýunça iki taraplaryň tagallarynyň edilýändigini bildirmek ýakymly. Türkmenistanyň bitaraplyk tiýadaty paragatçylygyň, howpsuzlygyň we durnuklygy üçin kepil bolup durýar. Munyň özi ýurtlaryň arasynda birik birige ynanyşmak we özara hormat goýmak esasynda ýolug ölýän gatnaşyklary ösdürmek üçin oňyň şert bolup hyzmat edýär. Şunyň bilen baglanykda Türkmen-Sowud gatnaşyklaryny ösdürmegiň ýagyr tur geljeginiň bardygyny aýratyn bellemek isleýän. Sözümün ahırına Türkmen halkının milli liderine, Türkmenistan'ın prezidentine ve ehli Türkmen halkına büyük bir vardan avadançlık hem de arıvaşlık dileyen. Sağ olun. التي ترفع من شان هذه البلد وإن شاء الله تدوم إلى الأبد وشكرا. Türkmenistan'ın vekileti Rusya Federasyonu'nun Tatarstan Respublikası'nın Kazan şehrine geçirilen 14. Halkara İktisadi Forumu'na katnaştı. Rusya İslam Dünyası Kazan Forum adıyla geçirilen halkara çeyresine dünyanın durlu yurtlarının uluğ ulgumuna değişli düzümlerinin yolbaşları, hünermenleri, hemen bu uğru değişli halkara kurumlarının vekilleri katnaştılar. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna Türkmenistan uly ulgam boýunça halkara ähmiýetli başlanyşlary öňe sürge. Garaşsyz beýtarap watanmadan öňe sürgen başlanyşlarynyň dünýä ýurtlary, aýratyna milletler bileleşigi tarapyndan giň gollugy eýe bolmagy, öňe sürilgen başlanyşlardan gelip çykýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi, halkara ýeňişligine uly ulgamyna hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejä çykmagyny şertlendirdi. Halkara İktisadi Forumunun ähmiýetli çäreleri, iki taraplı netijeli duşuklara bay bolanyny bellemeli. Aýratynam Kazan Expo Halkara Sergi Merkezinde ulu ulgamyna ýetilen derejeler, sewtin ýurtlarynyň arasynaky ulu üsäşir geçilgileri we olary ösdürmegiň geljek ugurlary barada giňişleýin maglumat bergen Sergi Halkara Forumunun esasy ugurlarynyň birine urulýar. Şunda sinaýat ulug we logistika ugurlary boýunça halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin açylýan mümkinçilikler. Özara söwda dolanşygyny ýygdarly artdyrmakda, halkara derejeli ulug ýollarynyň we üsäşir geçirgeleriniň ähmiýetine möhüm ün serilýär. Hut şu wezipelerim halkara forumynyň gün tertibiniň esasy meselelerinin birine urulýar. Halkara forumunun çeklerine yukarı derecede geçirilen gepleşiklerde hedirki duyurdu. Uluğ düzümünün ösürülmeğine gönüktürülen giyin möçörlü işler, bu urda kızmattaşlığı işlenleştirmeğin geleceği bilen bağlı meseleler aralıp matlatlaşırlı. Belenir şiali Türkmenistan özünün Evrazya giyinçliğine amatlı çekli yerleşmek bilen, yük taşamalarının ve yoğuluğçu katnatmağın möçörlerini arttırmakta möhüm oranı eliye. Bu olsa halkara uluğulğumunun möhüm geçelgesini özüne cemlegen yordumadan üstahşur mümkünçülüklerinin artmağını şertlenirge. Duşun duvamında sonki yıllarda uluğ tüzümünü ösürmeyi ağırdonu seriştelen gönüktürlüyenliği, uluğluğun ehli görünüşlerinin tüzümlerinin maddi incamlayın bünyadının duvru vaplaştırlıyen avarat aydırlı. Şehirhem Kazan şehrine geçirilgen halkara forumunun çeyeklerine yordumadan vekilçilikli toporlarının ağdaylarının dürlü yordulan uluğluğumuna değişli tüzümlerinin yolvaşçıları bilen duşuklar geçirilir. Şugun şanlı sene aşkı şekerinin günü münasibetli payitatımızın Baltiyarlı getirevinin çoğunu yaşayış toplumuna iki katlı doğruvap cahilen açış davarası oldu. Mün özü toyları toyuluşayan yurdumuzda giyinden belleneyen bayramçılık davaralın öz boşlu devamına uğurlu. Yer bilen çoğunlu yaşayış toplumunun çeğine bina edilen iki katlı yaşayış cahilerinin açılış davarasından geçirilen yerine Berkara devletinin tezi yamının kalkıncı devrinin ruhuna kıvap geleyen bayramçılık yağdayı emele geldi. Aşgaba dörüjlük toporunun başy sazanalarynyň, artistleriniň aýdym saly çykyşlary bir ýerde gurulan dabara bayramçylyk öwüşgünini çaýdy.
Teyze cahilerin açılış davarasına çıkış edenler, her akıda mantalaplarına layık gelen ve ehli zirur şartlarla öpçün edilen devravap yaşayı cahilerini edinmek hukukunun üstünlüklü amal asırlayan için Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımda hem de hormatlı prezidentimiz Arkadağlı Serdağımda tüy sürekten çıkan hoşarlık sözlerini beyan ettiler. Bugün ayrıtıyla teyze öylere göçüp baran maskalar için yattan çıkmayacak gün molli. Belen truha ve senen çıkışlarla utkoşkluyu devam eden davarada teyze cahilere göçüp gelmek bahtiye miyetler eden maskalı ağzalarına teyze cahilerin açarlarının kovuşulmağı bir yerde kurulan davaranın ehmetini hasta belinde götürdü. Teyze cahilerin öy iyileri şeyle acayip şerittir mümkünçlükler için Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımda hem de hormatlı prezidentimiz Arkadağlı Serdağımda alkış sözlerini aittiler. Sonra bir yerde teyze cahilerin kuruluşuna tapatlanıp zekme çeken kuruluşçuları hormatlı prezidentimizin adından savutları koşurlu. Devrevap cahilerin asılışı münasebetli bir yerde dörlü aydın sahili çıkışlara ulur merli. Açılıplon mağa görülen devrevap, yasay cahilerine tutulan cahil toyları bilen gelin toyunumam utkoşmağı davaranın ehmetini hatlattırdı. Bu görünüşler adimden gelen milli toy deyip destuğurumdan hedeki devirde hormatlı prezidentimiz Arkadağlı Serdağımızın baştonluğunda Berkara devletin tezi yamının kalkınç devirine kıvap gelen rüvüşte üstünlüklü devam ettirleyenin aydın sultanması oldu. Arkadağlı Serdağımızın yol başlığını Akşehir'imiz Aşgabat'ta Türkmen toylarının aydın sağlıkları beslenip ulan toylarını vakt şehrimizin dünyanın soluk doğunu eşkar ediyor. Sonki yıllarda yurdumuzun dürlü künceklerini ehlamatlıkları ödünü cimleyen yaşayı cahilerinin iyi gideli kurulmağı hem de onların alçılışı münasebetli bilinç ruhu beslenen davarıların yayvanlanırmağı asırlı devi uğurlu. Bunun ödü Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımızın başına başlan hem de hormatlı prezidentimiz Arkadağlı Serdağımız tarafından üstünlüklü devam ettirilen asırlı işlerin halkımızın durmuş derecesinin iyi giderli kovulanmağına gönüktürleyeninin aydın beyanı oturuyor. Bir yerde teyze dünya ilinin bebeğe asgabat edilip ad takılmağı on ulu saatlik soğukun devraba bedevli uluğlarla mehren ocağı getirmeği davarat mızlarda yattan çıkmayacak tesirler kalırdı. Halkımızın yaşayış durmuş derecesinin iyi giderli kovulanmağı adamların dörlücülüklü zekme çekmeği amatlı din carşıyı ve yaş nesillerin sağlıçlı ütüşü ile bağlanışlı meseleler hormatlı prezidentimiz Arkadağlı Serdağımızın yol başlığına üstünlüklü durmuşa geçirleyen ve devlet adam üçünür diyen asırlı şıgari baş yorulgu dinleyen devlet siyasetine öz beyanı tapya. Bu olsa halkımız haktaki alada devlet derecesine ehmet berliyeninin novataki sultnamasıdır. Sonra davranışanlar yaşayı cahilerinin içine aylanıp gördüler. Hem de olurda dörüdülen mümkünçlüklerle yakından tanıştılar. Yaşayı cahilere hedeki devrun taleplerine layıklıkta mebeller, aşkanı incanları, çaygılar için yatılayan otoglarla üpçün edildi. Teyze cahilere göçüp gelen bahtiyar maskalılar, Berkara devletin teyze yağmının kalkınç devrinin hüzünü görüp yaşayanlıklarına buysanıyorlar. Olar dörüdülen anırbaş ahmetliklere buysanıp, bunun için devlet baştonumuza tüy sürekten çıkan alkış sözlerine diyorlar. İlahatın ehli istekleri nazarda tutulup bina edilen cahilerin yani sıkıyarları gönücay avadan aştırılıptır. Yaşayış toplumlarına durmuş tezgahlar hem de değişli düdümlerle birlikte kurmak, hormatlı prezidentimizin yurdumuzun şehirlerine ve oğullarına şorfağına gün günden görk alayan ak mermerli payitahımızda kuruluşuk taslamalarına durmuşa geçirmekte bildirilen mühim talavdır. Yurdumuzun baş şehrinin çayaklarının giyinildiğini hem de on yaşayıcılarının sağının arttığını gözünü tutulup işlenip dayarlanan bu yaşayış toplumunun kuruluşunu taslamalarım bunun aydın sultnamasıdır.
yaşayış aylarının her birinin daş tevuruğu avadanlaştırılıptır. Onların millet yerlerine değişli hocalık işlerini alıp varmak için zerur mümkünçlükler yolu koyulubtur. Paytatımızın son yıllarda sağlaşıklı ötüş yoruna düşen künce olan çoğunlu yaşayış toplumuna iki katlı yaşayış aylarının kurulup lunmağı vermek münasebetli yayınlanırlan davarlar uzak vaatlar devam etti. Bunun ödü halkımızın ve yurdumuzun durmuşunda mühim ehmeti olan şanlı vakaların kuramışılık derecesine toplumların isası çemilişliyeninin növat dağı beyanı uğurlu. Min aşkı başşakarının yaşayışı Şir Murat Nuriyev bir karar devletimizin Tede yamının kalkınış dövrünü Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımızın hormatlı prezidentimiz Arkadağlı Serdarımızın sayesinde yine şu acayip günlüğü menem maşkalamın Tede zayi almak vakti mesir etti. Paytaktımızın baktiyarlık etrafının çoğunu yaşayış toplumunda yaşayış zayi kurulup bulunmağı verildi. Bu yaşayış zaylar Türkmen maşkalalar için yukarı derecedeki ahmetlikler gözünü tutulupdur. Esasen hem bu cahilerin kuruluşunu, Türkmen kuruluşçularının alıp varmağı, Türkmen halkının iktisadiyetinin bütün derecelere yeteneğinin suğutlanmasıdır. Şu acayip fırsattan peydalanıp maşkalamın adından Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımıza, hormatlı prezidentimiz Arkadağlı Serdarımıza köp sağ olsun aytýarys. Hormatlı prezidentimizin tagallası bilen iýdigiderli şeýle amatlyklar bolan yaşayış jaýlarynyň yaşayıcılara peşkeş verilmeyi bizde ulu buysan çüdür ötler. Şu cahilerin içinde Türkmen maşkalar suyun baktiyar yaşama için ehli mümkünçülükler dör ödülün. Halkımızı şeyle acayip durmuşta yaşat yanına uçuyun. Türkmen halkının milli lider Kahraman Arkadağımıza, hormatlı prezidentimiz Arkadağlı Serdarımıza köp sağ olsun aytýarys. Kahraman Arkadağımızın, hormatlı prezidentimizin Canlar sağ olsun, ömürler uzak olsun, alp baryan, iyil yurt behvetli, işler uruvarsıklara beslensin. Ben Aşabat Şehir'in yaşayışı, Allah'a verdiği maktad. Şu gün bizim maşkalamızı yattan çıkmayacak günlerin biri oldu. Bizim maşkalamız, hormatlı prezidentimiz tağallası ile çoğunlu yaşayış toplumundan iki katlı yaşayış sahibi nesip etti. Şu gün maşkalamız ile zay toyumuzu toylayar. Şu yaşayış sahibi içinde Türkmen maşkalatının Bağçayar yaşamak için ehli mümkünçülükleri dörülen. Bizim maşkalarını da şeyle acayip zayi sovvet veren Kahraman Arkadağımı da hem de Arkadağlı Terdağımı da köp sağ olsun aydı. Canları sağ olsun, ömürleri uzak olsun, alıp bariyan işleri rovaş atın. Şehirde yurdumunun durmuşundan mühim ehmeti olan şanlı vakaları hem de davaralı çayarları başlanan toy sadakat verildi. Arkadağlı Serdarımızın Hıtay Halk Respublikasına sapari, mehriban vatanımıza hem de güneşli diyarımız, mehriban halkımız için ehmetli vakarlarını koştu. Bunun ödü yurdumuzda Kahraman Arkadağımızın başına başlayan hem de Arkadağlı Serdarımız tarafından üstünlüklü durmuşa geçirleyen beyi işlerin rovaşlıkları vesteniyanının novataki beyanı uğurlu. Medeni durmuş maksatlı binaların iyilik deli kurulayan küncünü uğurlan paytahtımızın yaşayış cahilerinin açılış davarları, bayramçılık çayarlarının hem de Arkadağlı Serdarımızın Hıtay Halk Respublikasına olan iş taparının ulu sünnüklerinin öz boşluğu devamına uğurlu. Bir yerinin üstünü yetiren ve mani mazmun taydan bayraştıran davarlı çayarlar yurdumuzun sağlaşıklı ötüş yoğunu düşünün. Halkımızın bahtiyar durmuşunun devamatı atırlayan onu eşkâr etti deyip, Toy sadakatın adnacılar, natadılar, hem de her bir günü ulu rovaşlıklara, şanlı vakalara besleniyen bahtiyar zamanı için hormatlı prezidentimize alkış tutuyorlarına ettiler. Hedir kuvatı, yurdumuzun yukarı oku mekteplerine taliplen bilim mavetteki başarınıklarını doğru yüzü çıkarmak, ösürmek, peydalanmak, yaşları bilime kuvvetlendirmek ve bilimle ılımlı nesli kemale getirmek mavetini gengi uğrumlu işler durmuşa geçirliye. Türkmenistan'ın İnjiner Teknika ve Ulu Komünikasyalar İnstitutu'nda çadırlı geometri ve İnjiner Grafikası dersi boyunca Halkara Açık İnternet Olimpiyadası geçirildi. Geçirilen Halkara Açık İnternet Olimpiyadasına dünya bir yurdumuzun yukarı oku mekteplerinin talipleri değil, İsem Türkiye'nin, Hıtay Halk Respublikası'nın, Rusya Federasyası'nın, Pakistan İslam Respublikası'nın, Amerika'nın Birleşen Ştatları'nın ve başka da bir neçe yurtların avreyle yukarı oku mekteplerinin talipleri amkatlaştılar. İnternet saytının üstü bilen berilen kesitli vaktin
ұқытың дауамына юмышлары еріне етірмек арқылы 180-нен ғоурақ талимын қатнашманы кешірлен Чадаулы геометрия ва инженер графикасы дерті ойыншу Қалқара ачық интернет олимпиадасы өрен чекілешкілі яғдайды кешті. Берқарар отамыздың дүниедегі аврайны мертебетіні шан шухратына қасан бейгелчек бағтыяр яшларымыздың ұлымлы білімлі беден оруқы тайдан сағдын адамлар олып етшімеклер орнақы амалашырлен бейік ішлен бейяны бәтлішігі қатнашыларда ұлы бұйсан чүдіретті. Халқара ашық интернет олимпиадасының ақырына оңа қатнашылары о еңішілі орынлары мұнасип болын талип яшылары, дейшілі дипломлар, құрмыт қатлары о соғытлар қоушырылы. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýetlerini we paýtagymyz aşgy we şäherini şuň 19-njy maýda saat 20-den 20-njy maýda saat 20-çen boljak we barada Türkmenistanyň gidrometeorologiýa barada gygullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın ulayetine yutkayıp duran bulutlu hava olup, demiraz günü oradan tere sekundu 10-15 metre etiye şemal usur. Hava gecesine 16-21 gradus, gündüzüne 30-35 gradus, kenari katraplarına 26-37 gradus maylı olur. Ahal ulayetine yutkayıp duran bulutlu hava olup, demiraz günü oradan tere sekundu 8-13 metre etiye şemal usur. Hava gecesine 16-21 gradus, gündüzüne 29-34 gradus, gün orta gün noğur etraplarına 37 gradus çenli ısı olur. Mara ulayetine yutkayıp duran bulutlu hava olup, demiraz günü oradan tere sekundu 8-13 metre etiye şemal usur. Hava gecesine 15-20 gradus mayl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Leva pulaýetini ýitgäp duran bulutly howa bolup, demiraz güni atardan tele sekundda 7-12 metre etiýe şemal öser. Howa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 28-33 gradus, gün orta etraplaryna 36 gradus çenli maýly bolar. Daşgy wagtyna ýitgäp duran bulutly howa bolup, demiraz güni ordan tele sekundda 7-12 metre etiýe şemal öser. Howa gejesine 10-15 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Paýtagymyz Aşgabatda ýitgäp duran bulutly howa bolup, demiraz güni oradan tele sekundda 8-11 metre etiýe şemal öser. Howa gejesine 16-18 gradus, gündüzine 31-33 gradus maýly bolar. Ýurdumyzda önçe maý aýynyň 21-inde magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ezizi vatandaşlar, yaz paslına hovanın derecesini uyutlayıp duruyanlığını nazar alıp, paslın ayrıtınlıklarına layıklıkta giyinmeyi, şeylede şahsı ve cemiyetçilik, arasaçılık tertip bilgilerini berca etmeniz maslahat veriyiz. Mehriban ilişkiler, bunları berca etseniz yılın islenik paslarına öz sağlığınızı korab bilirsiniz. Mehriban adamlar şunlaryň watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler beýlenýär. Ähli ösüşliň özünde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watanyz.